No so bon dormir, so drio pensare un fià masa, me sento soto un tir, tratà pezo de na scoasa, e dì dopo dì a relà tute to rogne, servei s-cioparà. Ma che canson de merda! Grasie, ma a chitara iera nova? Pasiensa, vecio! Ben rivai. Uncò voio parlare dei stereotipi che fa i foresti sui veneti. Partimo dal più falso de tuti. I dixe che semo ignoranti. Semo ignoranti? Mi diria solo sinque paroe e un numero. Università dei Studi de Padova, 1222. N'altra roba che i dixe xe che in Veneto bastiememo un saco. E xe vero, pa nialtri bastiemare a xe na roba diversa. Xe come un apostrofo nero tra e paroe ciao e come steto. I veneti xe gran lavoratori e gran imbriagoni. E el Veneto xe pien de aziende e de campi, a zente ga i cai su e man, xe vero. Xe anca vero che se lavora fin ae 6 de sera can del porseo. Dopo de che, quanti spritz, goti de prosecco o birete che bevemo, xe solo che casi nostri. Viva i spritz!